şeyin hafızasından beri 8'e falan. Ama ne zaman Sadece oluyor? Benim var. bir sene hepsini bunu böyle. Şey kurumsallarda biraz yazıyor. Fabrika kurumsalda olduğu için. 2 yılı geçmeyecek bir makine. Alman para bu. Yardım arkadaş aldı. 480 milyara yüksek şeker aldı. 480 milyar. 12 maaş tepeden aldı. Anlatıyor. Numara 200 lira aldı. Evet abi. Mehmet abi yana başlayacağız. Beraber çalışıyoruz. Beraber. Bu da işi bıraktı. O da bıraktı. Evet,